Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt kanalisatsioonisüsteemi lisamist. Täpsemalt lisad sa torustiku ning seod need VK vesikanal komponentidega. Seejärel konverteerid torustiku ning vaatad nende redigeerimise võimalusi. Lisad ka torustikule komponentidele tähised, et neid oleks joonistel võimalik lihtsamini eristada. Näidet teostame Autodesk Revit tarkvara baasil, milles on siis avatud file plumbing system modeling.rvt. Project Browser paleti vahendusel avan vaate Mechanical 3D Plumbing with Section Box. Teen topeltklõpsu ja suurendan vaadet. Seejärel Propertise paletil Visibility Graphics Overrides klikin nupul Edit. Avanevas dialoogis ribapaanil Revit Links veerus Display Settings klikin by Host View. Avanevas dialoogis RVT Link Display Settings paanil Basics ma valin Custom ja seejärel liigun paanile Model Categories, valin siit hüpikust Custom ning Visibility veerus leian rea Plumbing Fixtures ja võtan selle eest linnukes ära. Sellega me peidame arhitektuurse mudeli, mis on siia alla linkitud, VK komponendid. Klikin OK ja sulgen ka Visibility Graphics Overrides dialoogi. OK. Osad komponendid peidetakse. Project Browser paleti vahendusel avan nüüd lõike vaate Section 1 topeltklõps ning panen need kolm avatud vaadet kõrvuti View ja Tile. Suurendan vastavalt vajadusele. Seejärel ribapaan Systems. Sektsioonis Plumbing and Piping valin Pipe Placeholder. Klik töövahendil. Options bar ribal diameeter hüpikust valin 25 mm. Ribapaanil Modify Place by Placeholder Sloped Piping tahvlilt valin Slope Down, ehk siis soovin toru lisada kaldega ning Slope Value veendun, et siin oleks 1%. Seejärel lõike vaates lisan ühe toru, järgides referentsina esimese punktina enam-vähem seda asukohta, liigun seejärel vasakule ja teise punktina valin enam-vähem selle asukoha. Teen teise kliki. Vajutan Escape klahvi, et töövahend katkestada. Keskendun nüüd Flowplan 1 vaatele, kus valin lisatud toru. See on see roheline joon. Ja ma nihutan selle toru nüüd kahe tualettruumi vahele. Võin kasutada selleks Move käsku või lihtsalt vasakut nuppu all hoides ja tirin selle näiteks enam-vähem sellises asukohta. Seejärel tühistan komponendi valiku. Vaatame nüüd lähemalt, kuidas VK komponente siduda toruga. Selleks keskendun Flowplan 1 plumbing vaatele, valin sellelt vaatelt alumise vasaku WC-poti. Seejärel parem klik selle ühenduspunktil, hüpikmenüüst valin Draw Pipe. Dialoogis Select Connector valin Connector 2 Sanitary ning klikin OK. Paanil Modify Place Pipe veendun, et oleks valitud Slope Down. Veendun, et oleks sisse lülitatud ka Show Slope Tooltip. Seejärel juba ütlen, et soovin seda liita eelnevalt lisatud toruga. Teen kliki ristumispunktis. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda. Hetkel oleme torud lisanud ühe joonena, kuid neid saab ka konverteerida 3D torudeks. 3D vaates muudan esmalt ära visuaalse esitustiili, klikkides Visual Style ning Wireframe ning lisaks ka detailsusastme Detail Level ning Fine. Suurendan veidi ning valin Ctrl klahviga nii peatoru kui ka selle kõrvalharu. Seejärel ribapaanil Pipe Placeholders Edit sektsioonis klikin Convert Placeholder. Sellega olen lisanud 3D esituses toru. Hüppan korraks lõike vaatele ja panen ka siin detailsusastme kui Fine. Seejärel 3D vaates valin teise WC-poti ning ribapaanil Plumbing Fixtures valin nüüd töövahendi Layout Connect Into. Dialoogis Select Connector valin Connector 2 ja seejärel OK. Ka tarkvara akna vasakus nurgas palutakse mul valida nüüd toru, millega soovin seda WC-potti liita, ühendada. Teen kliki sellel peatorul. WC-pott või toru on küll liidetud, aga seda siis peatoru kaugemas punktis. Selle parandamiseks valin järgmised komponendid ja teen seda kontraklahviga, ehk siis kaks toru ja kolm liitmikku. Ning vajutan delete klahvi, et need kustutada. Nüüd liigun tagasi teise WC-potti juurde ning valin selle põlve ning saan klikkida Rotate objektipunktil, et muuta selle suunda. Peaksin siis seda pöörama selliselt, et see oleks suunatud allapoole. Nüüd Modify Pipe Fittings Layout ning klikin Connect Into ja klikin uuesti peatorul. Torud liidetakse nüüd korrektselt. Vaatame nüüd lähemalt, kuidas lisatud toru redigeerida. 3D vaates liigun kiirega nimetatud peatoru peale, ei kliki, aga vajutan Tab klahvi. Ja seda kuniks kõik liidetud toru komponendid on esile tõstetud. Teen seejärel kliki, et valida kogu süsteem. Seejärel Options bar ribal saan valida diameter kui 80 mm. Kogu torustiku läbimõõt on nüüd 80 mm. Vajutan Escape klahvi. Project Browser paletil teen 3D
tee Plumbing with Section Box parema klõpsu ning valin Duplicate View, Duplicate with Detailing. Uuele vaatele annan teise nimetuse, parem klõps, Rename ning lisan sellele nimetuse kui Risers. Kuna see vaade on ka lahti, siis Visual Styles valin kui Consistent Colors. Seejärel Propertise paletil klikin Visibility Graphics, Edit ning Annotation Categories paanil otsin rida Section Boxis ning tühistan selle rea valiku. Paanil Revit Links, Visibility, tühistan arhitektuurse mudeli lingi kuva. Klikin OK. Suurendan vajadusele vaadet ning valin näiteks järgmise toru. Kasutan Delete klahvi, et see kustutada. Suurendan veelgi vaadet ja valin selle kolmiku. Mul on lihtne see kolmik muuta lihtsalt põlveks, klikkides vastaval objekti punktil Elbow. Võtan detailsusastmeks nüüd Medium ja võin vajutada klahvi kombinatsiooni VG, et kiirelt avada Visibility Graphic Overrides dialoog. Paanil Model Categories kerin alla poole, kuniks näen Plumbing Fixtures ning Transparency lahtris. Klikin Override ning ütlen, et Transparency on 50%. Klikin OK. Valin ka veerust Half Tone vastava sätte. Klikin OK. Minu VK komponendid on nüüd halltoonis ning kergelt läbipaistvad. Sulgen vastava vaate. Vaatame ka, kuidas torusid ning komponente tähistada. Selleks keskendun hetkel 3D vaatele. Et 3D vaatele saaksin tähised lisada, tuleb see vaade või vaate nurk kõigepealt lukku panna. Klikides Unlocked 3D View ning Save Orientation and Lock View. Nüüd liigun ribapaanile Annotate, Tag ning Tag by Category. Ning lisan tähised näiteks sellele torule, võibolla ka sellel torule, vähendan võibolla veidi vaadet ja ka komponentidele üks, seejärel teine ja ka kolmas. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist väljuda. Panen tähele, et see tähis VK komponendi juures on hetkel tühi sellepärast, et vastav tunnus on lisamata. Saan selle tunnuse mõistagi lisada, kui valin komponendi, klikin Edit Type nupul ning sisestan Type Mark kui UR-1. Apply, OK. Seejärel valin ühe WC kottidest, klikin Edit Type ja lisan siia WC-2. OK. Ja valin veel ühe Edit Type, Type Mark kui WC-1. Okei, keskendun nüüd põrandaplaani vaatele ja saan ka siin lisada tähised. Ikka sama töövahendit kasutades Tag by Category ning lisan vastavad tähised samadele VK komponentidele. Üks, teine ja kolmas ning Escape, et käsust väljuda. Hiljem võin redigeerida tähiste paiknemist selliselt, et nad oleksid paremini loetavad. Selles näites me vaatasime lähemalt, kuidas luua kanalisatsioonisüsteemi, kuidas maha märkida torustiku, mis on kaldega ning kuidas hiljem VK komponendid liita selle toruga. Ning seejärel vaatasime ka lihtsalt viise, kuidas komponente vaadetel tähistada.